siis järgmisesse videosse. Mina olen Rasmus ja minuga on siin Karl. Me oleme tuld ühe saare peale ja selleks saareks on loomulikult Hiiuma. Sellepärast, et siin toimuvad tänavu aasta Eesti harrastajate meistrivõistlused ja Eesti meistrivõistlused. Me hetkel oleme siis Randme puhketalus, aga see Randme rada on väga äge, mere ääres, tuult puhub. Siin taga on meil kohe väike tiike ja täna hakkame siis mängima vähe niukest, paneme selle uue layouti proovile kohe. Ja Karl, siis sina võid ka ennast vaatajat tutvustada, et võibolla veel nii palju talle tuntud ei ole, aga kohalikele kindlasti oled teadud tuntud mees. Jah, et minu nimi on Karl-Johan Kastein, et kes Hiiumaal mängimus on käinud, siis võibolla mina olen silma jäänud siis kohalike nii-öelda nädalamängude ja muude võistluste korraldajana. Aga mandri inimestele siis tutvustuseks nii palju, et mina olen siis tegelikult hoopis jalgpallitaustaga. Et olen küll siit Hiiumaalt pärit, aga ikkagi suuremas elus Tallinnas elanud, aga nüüd paar aastat tagasi, kui see jalgpalli mängimine nii-öelda suuremal areenil ära lõppes, siis Hiiumaale kolides sain aru, et loodus viibimist on palju ja siis mõtlesin, et võiks selle discgolfi ära proovida. Nüüd saaks kuskil 2 aastat olen siin mänginud ja nii-öelda tõsisemalt sellega tegelenud. Ja tänases päevaks olen jõudnud siis siia kaamerate ja mõtlesin, et siin Hiiumaal on kohati nagu päris hästi välja tunda, et paneks Rasmusega ennast proovile. Et kas olen niisama orav või suudan ka mõne tõsisema mängumehe vastu natukene midagi korda saata. Ja mõtlesimegi täna, et siis võiks olla selline profi versus natukene rohkem arvaste tasemel mängija mõõdu, et Rasmus on tagantkäe virtuoos ja mängi rohkem eeskätt ja loodame siis kõigile igal tasemel mängijatele nagu kätte näidata, et mida see rada endas kujutab. Randme rada ise nagu on selline sümbioos metsast ja lageda peal golfist, et tegelikult on palju üle veeviskeid selliseid ilusate vaadetega meresuunas viskeid, aga on ka mändimetsas tehnilisi viskeid, et kindlasti ta on nagu challenging igat tüüpi mängijale, et väga palju erinevaid sorti viskeid on vaja enda arsenali koguda, et siin hea tulemus sooritada. Mina tegin enda esimese PDG võistluse siin, siis mängisin ühte layouti, nüüd on siin mingid muudatusi tehtud, et nüüd on teine layout, aga rada on jah ikka äge ja paneb kindlasti kõik proovile, et siin on nulli lähedale mängid, see on juba hästi, et siin on väga nüüdseid pikki sirgeid, kus nagu kui eksid, siis on päris nagu raske sealt hakkama saada ja samas on nagu seal mere pool on nüüdseid väga platsi peal visked, mida nagu Eestis nagu no on radu, kus on neid, aga väga äge oli proovid need visked, just nagu täiesti lage plats ja päris niukest rada ei olnud, kus nüüd saad nii kaugele paugutada kui tahad, aga väga nagu väga on visata seal. Ja metsas on ikkagi see, et kui tabad, siis on hästi, kui ei taba, siis on tööd vaja teha. Kes randmeel on käinud, siis siin iseloomulik selline faktor on kindlasti tuul, et kuna nii mõnigi rada on otse mere ääres, siis olgugi, et rajad ei ole teab, mis pikad, teeb tuule asjad ikkagi üpris keeruliseks. Ma arvan, sellist mere ääres, Rangu Rasmus ütles, et rada Eestis teist ei ole, kus niimoodi otse mere tuul peale käib. See kindlasti lisab siin mürtsi. Jah, vaatame, mis saab. Esimene rada hakkame kohe pihta. Kohe niuke maasikas saare rada. Meistrikat võistlusele esimene vise kohe saare ajale on nagu päris raske, aga proovime hakkama saada. Rada on umbes 60 metrit pikk ja tavaliselt, noh, mina võtan tavaliselt, puhub mere pealt, et siis teeb viske natuke raskemaks. See võiks olla täitsa. Jah. Et nagu ma enne mainisin, mängin küll põhiliselt eeskett, aga kuna siin on vasakul selline suhteliselt ohtlik võsa, siis ka mina olen sunnitud seda tankat mängima. Et vaatame, kas ma oskan midagi selle korda saata tankaega või tuleb täielik prügi. Vaatame, kas harrastajaga vastu tuult mõne puti sisse saab.
No question. Kahed kiire edasi. Esimene tehtud, lähme edasi. Oleme siis teisel rajal. See on selline 105 meetrit tagantki aiserada. Korv on siis põhimõtteliselt saad lagedat ümber puude taguri aiseriga kõige loogilisem. Aga nagu teada, siis eeskäe mehed ei ole kõige loogilisem mehed ja mina olen siin hoopis eeskäega kõrgelt metsa sisse ja loodan parimat. Put peaks olema. Nii, mina viskan siin kanget ahtid, kuna mere pealt on hetkel tuul paremalt vasakule, siis ta ilmselt lükkab ehk riputad sinna ja ta ilusti läheb haiseriga korvi poole. Peamine on, et ei jäta pehmeks siis. See peaks olema väga. Nagu arvate või, samatöör mängi on 10 lühike. Pro-mängi on 10 pikk, aga tingimused on lõpuks samad. Et vaatame, kas kumb paremini putib. Ja koini sinna ära, lihtne. Puu on täpselt ees, üldatust, aga tuli pikaks veids. Eile natuke sai proovitud, siis olin lühike ja tundsin, et on hea, aga proovin. Juba kaotan amatör mängijale. Rada on pikk. Nii, järgmine rada, 300. See oli kunagi esimesel edekelil ka siin, kus mina mängisin. Treeningringidele kõik pargid, võistlusringidele läheb see rada raskeks. Pikaks tee on OB, aga kui sa sinna viskad, siis sa oled ikka väga hea. Aga vaata, kuidas käpile piht saame. See rada on siin randmel selline go big or go home, et saad käpist läbi, lihtne putt. Käpil pihta ei saa, pahandus. Käpil sain pihta, aga natuke puttime ka veel. Käime siia lühikseks. Siit enam ei tohiks raskusi alla. Läks ära panema need. Jõudsin pin high, sõike korvist 6 meetri peale, aga kes minuga koos on mänginud, teab, et mitte midagi ei ole kindel enne, kui ta on sees. Koppas. Jah, kasvatas edu jälle. Oleme siis neljandal rajal ja tegemist randme esimese par neljaga. See on siis esimene tiigirada, kus ka tuleb ketta kaotamise oht tugevalt mängu. Korv ise küll ei ole pikk, et 142 meetrit. Aga kuna vahel on tiik, siis tekitab sellise temptationi, et kas lähen esimese üle viskama või mängin 90 meetrit seifi ja proovin teise üle saada. Vaatame, loodame, et kette teevad alles. Mina siis lähen seifi vajabördiga. Kui 142 tundub, et nüüd võibolla läheks veel, aga siis täna veel ei julge, et täna viskan veel sinna platsi peale. Ja noh, saab põndiga otsa ka minna, suht lollikindel visa, aga kuidagi praegu on nüüd tunne, et tahaks haiseriga minna. Nüüd on jäänud küll pealt näha lihtne, aga samas piisavalt närve kõditab vise, et selline 70 meetrit üle vee ja natuke on puu jalus ka, et vaatame, kas ketas jääb alles või ei saa mujum minna.
ei seif. Minu kõrtas maandus, ma ütleks ideaalse koha peal täpselt siin, kus tahaks olla. Siit minul on parem nurk kui Karlil, et... Aga vaatame, kas tuleb parem ise ka. No nii. Meeldib. Amatööri mängijal ikkagi närv oli sees ja jumal eest vette tahtnud visata, siis see natuke pikaks. Et nagu näha, siis meeter maad ei jõu peest. Et saame jälle siit kuskil kümne pealt proovida, vaatame, mis välja kukub. Juba lullu, parr on ka okei. Okay. Saage valesti aru, vastu tuult 4 meetrit on korralik ettevõtmine. Aga mitte minu jaoks. Erbi! Võitsin stroogi tagasi, nüüd hakkab juhtuma. Nii, 500. Oleme jõudnud mere äärde, kus ma rääkisin, et saab nüüdse platsi peal visata. OB läheb nüüdse kaarega vasakult ja korvi juures on nüüdse, ma ei tea, 10 ring umbes. Ja backhandiga minnes on see, et ei tohi laiaks jätta sellepärast, et muidu viskad siit samast kuskilt teest uuesti. Et, ja kuna mere peal puhub tuul, siis backhandid hoiab hästi niimoodi, et see eksimus võib tulla. Aga mina võtan Fluid Enforceri, mis peaks töötama tuulele vastu. Oma ketastest ma ei ole veel rääkinud, aga ega siin väga palju rääkida polegi. Ma viskan ainult Destroyerid, TD3-sid ja Firebirdi. Ja vahel mõnda Sony ka ja see on kogu lugu. Ja seekord ka TD3. Aga kuna mina viskan forega ja tuul on vasakult, siis ütleme, riskid on suured. Aga seisame riskidele vastu. No nii. Tuul ei jäitud. Tuleb nüüd. Oleme siia rannaliivale jõudnud peaaegu ja kerge rannatuule saatel siis Big Birdi lukk. No, nippi nappi. Minul läks ikka väga hästi, et ma jõudsin siia poolsaisse ja siit isegi on väga komfort isegi minul. Aga Karlil oli väga hea ranni, et tegelikult mängisime väga hästi raja. Kallid kaasamatöörmängijad, võtke kott seljast. Te panete mööda kottigi. Näete. 600. Jälle siin mere järves. 170 meetrit. Mandopuu on esimene kask, sellest tuleb mõõduda vasakult. Esimene vise on põhimõtteliselt vajutada nii tugevasti kui jaksad ilmselt. Mina viskan OptoX Explorerit, mis on kangem, panen kannukad peale ja ta läheb sinna poole. Siis seal on üks tee, sinna maani on safe ala, teest edasi hakkab OB ja siis on seal hasardisaar. Hasardisaar on umbes 10 meetrit. Avavise peaks olema kuskil 140 meetrit oli lubatud, ehk siis edasi oli OB. Sai. Jääb, ütleme, ilmselt proklassis on mehi, kes siin täisjõuga ei lähe sellepärast, et nendel on käes rohkem kui 140. Mina oma eest käega eriti vastu tuules lähen, vajutan siukse 90 prossa ja olen kuskil pätsi peal ja seal peaks juba pöördide territori olema. Jõudsin oma drive'iga kuskile 120 peale ja mul on siit korvini ja ma arvan veel kuskil 60 meetrit minna. Aga jällegi meretuul tuleb asja huvitavaks, et siin on kindlasti mõistlik jätta enda allatuult putt. Et isegi kui siin ajal, kui sa oled siin 5 meetri peal, aga vastu tule puttiga, siis midagi ei ole garanteeritud. Oi kõrge.
täpselt nii tegingi. Safe, aga mõnus vastutult putt. Juhtus siis täiesti ideaalne vise. Ise ei osan lükkast oodata. Siit on 35-40. Jump putti majaka, aga... Sealt saame kätte küll. Midagi amatürmängile kohast ka? Layup. Layup. Safe. Jaa, läheb hästi, mõtleks. Punast seni maani pole nii, et paridega võib raul olla. See on väga potkin. Nii, 7. rada. Mereäärest hakkame ära minema. Väga kahju. Aga rada on 180. Paar 4. Seal kaskede vahel on nüüd käpp, kus on kaks mandut mõlemal pool. Esimene vise on 102, mandoni oli 120 meetrit. Nii et tuleb sinna ette saada ja siis kord läheb vasakule. See vise peaks olema heas kohas. Et siin rajal on nagu huvitav, et see mando on suhteliselt kitsas, et sa võid küll jõuda täpselt mando juurde, aga kui on natuke paha nurga ajal, siis võib puu ette jääda ja võid pöördi ära unustada. Et põhimõtteliselt viske mandoni teele ja looda pärimat. Opa. Natuke risu ka. Viskasin oma avadraivi natuke maha kinni, eks jäin mandost 50 peale või 40 peale, et see ei ole kõige mugavam kui. Et siit lihtsalt on vaja läbi mando saada ja platsi peale, et nelja päästa. Olen sunnitud jälle tagant käe välja võtma. See tagant käsi siuke loto on. Tundus väga hea vise, aga kuna seal on mandat, siis nurk jäi ikka väga väikseks, kuna korv on hästi vasakul, siis tagant tuul puhub, siis backhandiga on hästi raske, et ta feidiks nagu, ja hõljuks. Aga anname endast parina. Mandatest läbi saab siin juba hästi tegelikult. Ja pikaks kui iskad, siis on seal üks nüüdke kraav, kus on ka OB. Mandos sain läbi. Et teise viskagi veel mando on jõudnud, ei siia täpselt mando ette. Aga siit on nüüdke nurk, et põhimõtteliselt kette väga on ruumi roller nurga all. Nii et fore roller on ainuke võimalus. Vaatame, kas minus on peak germi ainest. Põugi vast päästab ära, mis siin rajal ei ole kõige hullem. Ise ei tulnud päris nii nagu mõtlesin, aga ei ole üldse hull koht. Oi, see on vesi. Artur! Opa! Sa pidid spottima! Olen nüüd oma parri viskel, olen siin niimoodi nurga taga. Tahaks nagu väikse ranni ikkagi anda, et ei tahaks nii sama päris nagu põugiga leppida. Lihtne viis. Hetkeks jäin enda lemmikust kettest ilma. Aga vaatame, kas saame natuke kasvõi poogiga rõõmustada ennast. Putti ole pikk, nüüd 7-8. No, mis seal ikka? Nagu näha, siis randme vesi karistab igal tasemel mängijad, et see on selline karm reaalsus. Järge pahandus, aga lähme sinna
kergematele radale edasi, vaatame, mis seal juhtuma hakkab. Nüüd on siis selline korralik L-tähe kujuga rada, soosil nagu eeskätte, aga samas korv on nii tugevalt paremal, et sinna eeskäiga alla visata, see on nagu väga keeruline. Et põhimõtteliselt sa tahad visata ja kette niimoodi, et ta keeraks 90 graadi paremale ja sealt veel mitu keel meetri. Et kaks on siit ikka väga hea tulemus. Sain oksad. Enn kolme päästma jälle. Väga raske rada on see. Aga sul on alati forega võimalik seifi mängida, aga pigem ikka läheme üritama. Viskan nüüdkest alastabiilselt kobi, mis siis nii-öelda peaks minema sinna paremale poole. Veits võibolla pikaks läks, aga läks õiges suunas. Metsakatel on suht standard, et saad mingi vale oksa, siis saad korralik pahandus. Et mul ei ole sõike pari päästmise operatsioon. Peaks sobima. Ma olen saama kolme kätte ja ma arvan, et esialgu piisab. Oleme jõudnud front nine'i viimase rajale, ehk siis rajale nr. 9. Ja nagu te näete, siis see on paras killer. Cirka 100 meetrit otse eksid vasakule või eksid paremale. Korralik pahandus. Et mina üritan siin mängida sone ja lihtsalt selle kolme ära võtta ja kogu lugu. Isegi mitte kõige hullem. Rahv ei taha siin jõuda, aga 100 metrit otse ise, et kõigil on kindlasti 100 metrit kettes olemas. On vaja ära teha see asi. Juba sirge visele küll, aga natuke ei rand peale. Jõudsin, ma arvan, korvis cirka 50 poole peale. Rohkem mul ei olegi siin vaja, teisegi üritada lihtsalt alla põksustada. Sealt saab, puhtida vast saab. Korv on meil 25, aga otsa teed sinna ei ole. Oi, teel jää. Upa. Ütleme nii, et teine vise maandus üksesse kohta, kus jala paigutame on mõnuselt keeruline. Korvist 3 meetri peal, aga asendan au sõna peal sees praegu. No nii, mina tegin oma osa ära, aga korvi ei aidanud. See oli sees. Juba oli lootust, et saame kolmendaga mina, mis oleks aga super, aga... Ka siit rajalt neli ei ole maailma lõpp. 10-100, 90 metrit. OB-d on vasakult sealt, korvi ees on kraav, see on OB ja korvi taga pikaks on ka kraav. Pigem soosib nüüdkest eesk annukat. Ja... Seifi täna ei mängi, vaatame. Kui OBS saatud, on drop zone. See oli jumala hea seif. Oho. Täpselt idekas, õiges kaas. Jah, Firebirdiga lihtsalt otse peale ja loodan nagu parimat põhimõtteliselt. Idekas ja pikam jää. Ilmselt OB long, aga paistab. Me ei tea seda.
Nii, läksime ründama, jõudsime ideaalsesse kohta. Minu mäng ongi viskatlaste puud ja jõuad õigesse kohta. Nii, aga siit on vajal puttida. Jõudsin küll korvist 12 pikaks, aga hetkel siin veel OB-ed ei ole. Eestikateks ilmselt tuleb ka OB pikaks, aga kui hetkel veel jah, paigas ei ole, siis mängime, et on safe. Almost. Vasakuga tavavus 100%. Kiitos. Parne. Et oleme jõudnud 11. rajale, et tegemist on siis randme vana esimesega. Ja 118 meetrit par 3. Et nurk on selline, et tagant käega on üpris keeruline, soosib pigem eeskätt. Aga teadagi 118 meetrit eeskäega ei ole nüüd just selline kõige lihtsam sorti visem. Kogu vasakäär on OB ka, nii et väga esitada ei saa. Aga proovime puraka teele panna. Vip sai ikkagi saatuslikuks OB. See OB on jah see, et kui eeskäega ongi 118 meetrit, siis ikka see pead viskama, ehk siis tavaliselt ongi see, kui sa lähed natuke juurde panema, siis tavaliselt tõmmad natuke peale ja lõpetakse see OB-s. Aga kui lähed tagakäega viskama, siis on samamoodi. Nii kui sa üksid natuke nurgaga, lõpetad samamoodi vasakul OB-s. Ja paremal pool, siit võib tunduda, et need puud on seal okeed, aga kui sa sinna sisse lähed, siis on väga raske leida mingi kohta. Ei lühikseks, aga safe. Kuskil paar meetrit enne korvi läks keeras mul OB-sse, aga proovime lihtsa lähenemisega nelja ära võtta. Opa! Praegu oleks OB 3 ära väes. Natuke ei lühikseks, ei madalaks vise, aga väga rahul viskega. Täna pole veel väga pikka putti pandud. Jätsku nüüd. Kinnat. Rann oli aus tavast, aga tavast me isegi nii julgelt ei pane, aga jõudis siia nelja peale. Üksteist rada tehtud, et ma ei tea, mul on 0, Rasmuse -2, et veel on proff on käeulatus. Nüüd hakkavad tunneli rajad. Äkki tunnelitel saame selle asjad teistpidi pöörata. 12 rada, 155 meetrit, nagu ma ütlesin, läheme tunnelitesse. Viska käppi ja lihtne. Pikaks paned, seal on asfalt tee või mingi tee, mis on OB. Hakkame siis tunnelit viskama. Minul on ka siin rajal üks lihtne eesmärk, et lihtsalt viska nii kaugule kui võimalik, et kuna 155 meetrit, siis kuskil 100 peale jõuad juba, siis peaks olema ka puude vahelt suhteliselt lihtne. Opa! Läksin natuke palju ammustama, aga jäin tee peale. Väga kaugel ei jõudnud, aga kuna umbes 100 veel minna, siis pöördi ei ole veel kadunud. Krütisin üle, aga tšamput. Nii, jõudsin päris kaugele. Siin tegelikult ongi see, et kui sa tabad näiteks midariga paremini käppi, viska midarit, peaasjad sa jääd tegelikult tee peale. Ma olen siin natuke poose vahel, siit nagu siit saab, aga on vähe keerulisem.
kaagistamise tulemusena 20 meetrit pöördi lukki, et kõik ei ole veel kadunud. Jõuad siin pöördi putida, see pigem teeb tõju üheks. Kui ära vormistad, siis on veel parem. Oi, näed. Käsi on näitsa märgi juba palavusest. Saab kätte. Kolm neist rada. 100 meetrit otse rada. 97 täpsemalt. Pikaks tee on OB, sinna avaga fairway viskad siis võid jõuda. Muidu on nüüd klassikaline tunnel, aga selle raja teeb minu arust väga raskeks esimene oksel, mis võtab täpselt selle ideaalse kõrguse ära. Ehk madalalt viskad siis jääd ilmselt lühikseks ja kõrgelt viskad siis jääd kangeks. Aga vaatame, kuidas saame mõõda sealt. Põhimõtteliselt siin ajal viske millega tahad, aga lihtsalt ära viske metsa. Õnne ka ja vist jõudis täitsa lähedale. Rääks väga õnnelikult, et ma tee peale jõin, aga siit on vaja tööd teha. Ma meeldib taga. Natuke lühikseks ei, aga ringis oleme enam. Tabasin küll hästi ja jõudsin nagu hea koha peale, aga kahjuks on üks puu täpselt niimoodi ees, et pean nagu nii-öelda leidlikuks muutuma. Ei, ikka ei julge panna. Discgolfi võlud. Üks viskab esimesse puusse. Ja saab parri kätte ja siis teine on greenil ja saab parri kätte, et selline see mäng on. Kor number 14, jällegi lühike 71 meetrit, aga topet mando nii, et saab saada üsna täpselt lisat. Et kuskil selline külnüm, tähendab 6 meetri laiune, topet mando ja mööda paned mandost siis viskad mando seest dropparist. Nii tegingi, dropperisse minek. Nii, dropperid mandud. Pole nii rasked kui triple mandud, aga rasked on mandud siin ikka. Dropperis, aga safe. Isegi kui mandoga eksid, siis kõvematel puttimeestel on siin 16 meetrit minna, et kolme lootus ei ole kadunud. Ja ta kord on lihtne neli. Kui oled safe, siis on tegelikult juba hästi, aga pördid tahaks ikka. Jälle madal. Läpime variga. OB4, vaikselt. Tuleb see profi ja amatöör mängija vahe sisse, et mis mul on pluss 2 ja Rasmus on mistäkki miinus 3. Üks ühel pool nulli ja teine teise pool nulli. 15 rada, 180 meetrit. Suur puu on seal mando puu. Taguri liini siin pole, sellepärast olen mina ka siin eeskäega valmis minema.
vasakul on OB, pikk on OB ja aed on OB. Ja vist võtan birdi. Oli paha. Distantsi poolest tegelikult 180 meetrit ei ole just kui palju, aga kuna korv jookseb peale Mando puud üsna kõvasti paremale, siis ta tahab saada üsna kõrget iset, sest muidu ta jõuab isalt feedida. Ehk siis ütleme üsna challenging vise. Me jõudsin putile. Nii, vise maandub täpselt maandub uus mööda. Ma olen väga rahul. Natuke ei oleks annukat vaja peale, siis oleks veel parem olnud. Aga siit on võimalus ja maandub uus sai mööda, nii et kõik hästi. Ja kaks on veel magusam. Jõudsin kuskil 8 meetri peale. Rasmus pani sealt 20 pealt ära, et vaatame, kas ma 8 meetri pealt jään võlgu või? Või on ka minus mingit putti osku. Kuumast tulenevalt on käed nii märjad, et üski kõrta see püsikäed. Mitte kolm. Kuusteist rõda, paar kolm, 106 meetrit. Vasakult läheb kivijaed OB ja paremalt on puude liin OB. Kõike väga keeruline vise. Esimene üles on tegelikult tunnelit avada. Siis on tegelikult juba kõik hästi, sest vasakul OB-sse sa, ma arvan, ei jõua. Aga kui sa tunnelist sõbe saad, saab pari kätte. Ta peab hästi palju vajuma sinna, aga oht on pikaks visutega. Kohe siit tunnelest haisuris välja. Markis. Natuke lõik oli, aga ma arvan, et see on Markis. See visega küll karjub või rada karjub tagant käe järgi, aga kuna tuul on sobib, siis ma mõtlesin, et proovime ees käega siin äkki saab kandma. Eks see katrolli ja forem, ma ei tea, kuskil 20 peale. Siit tuleb jälle pingutada natuke. Läbi jookste korda veel. Kohalit pole, siis arvasin, et oli lühike, aga tegelikult oli ei anna. Sealt kui hästi või varastad seal puu ligidelt, siis jõuabki siia päris hästi. Oma kolme ja nelja rütmiga edasi. 17 rada, hakkan vaikselt lõpetama siin. 94 meetrit. Siin on forejoon ja siin on backijoon. Backijoon on kitsam, ma ise pigem meelistaks forejoont, aga kuna korv on suht seal vasakul metsa ääres, siis ma viskan backhandi. Ja vasakul pool seal rivi jookseb nagu OB-ne ka, et seal võib-olla ohtu võiksid rohkem. Siin on naturaalne oht puud. See oli ikka juba kandu kätte see võtta. Ma katsun ikkagi forega fleksida siin OB suunas, et Firebirdiga väike annukas peale ja vahepeal toimib, vahepeal ei toimi. Vaatan, kuidas täna on. Oi. Täna ei toiminud. Väga kaugele jõudnud, aga vaatame skrämblimise oskust. Veel lükk.
mingi button. Nii, siin on mingi uus fairway, mida kohalikult ka võibolla isegi ei tea. Vaatame, mis siit tea annab. Oba. Nii jõudsime siia ringi isegi. Päris läbi ei saanud. Ei veits madalaks. Aga putti võimalus on olemas, nii et... See ei puudu. Karl hoiab omas ilusti. Ma ikkagi ei hakka raskust kiusama sellest struugi võtmisega. Igas poogid siis. Paneme ta. Nii, oleme jõudnud viimase rajale. Viimane rada maasikas. Ja mingi kiigike vahepeal. Seal see üksik puu seal, see on mando puu. Sellest on vaja mõõduda paremalt. See katuse olemine seal, see on OB. Ja vasakul on OB ja pikaks on OB. Rada on 112 pikk. Ja puhub paremalt mere pealt hetkel tuul. Ja vaatame. See on katuse all. Nee. Aga võibolla on see. Jah, skippe tooni pealt. Vaatame, kas selle taguriliiniga on võimalik forega ka midagi ette võtta. Opa! Korras sellega. Sain mando puuli pihta ja maandus vette, aga... No B, siis ma võin korvi või suutes natuke tagasi tulla, et siin on siuke kallakus nagu rannapi teha üsna halb, et tulin natuke taha poole ja proovin siit korvi jälle saada loogi ära päästa. Jäin ikkagi natuke pahasti kallaku peale. Jätsin lähenemise ja madalaks, et peab natuke veel ikka vaeva nägema. Kogemuste põhjal ma arvasin, et ma lõpetan seal katusel, aga kitsalt betooni pealt täpselt siia. Siit on veel võimalus, nii et lõpetame äkki ringi nägevalt. Mitte nii väga vaata, aga võiks ikka. Lõppesin selle raja tuplaga. Rasmus sai parri kätte. Ja lõpptulemuseks siis selline, nagu arvata võis, et Rasmusel -4 ja mul +5. See on hetkel selline üsna ilmekas arvastaja mängija ja profimängija vahe. Et arvastaja mängijal läks poole pealt lagunema ja see teegi lagunema ja put lagunes ära. Ja profimängija lahendas oma võimalused ära. Ja Karli oli lihtsalt, ma arvan, kaamera on ära natuke peal, et jutude järgi ta on sinna teinud vähe paremalt tulemas, nii et pigem ongi nüüd kuum ilm ja väike kaamera ka esimest korda, et see kõik mõjutab. Tõe uvides peab tõesti mainima, et tegemist oli minu selle layouti kõige olema ringiga, mis ma olen teinud, aga jah, et ikkagi kaamera ees puttida võibolla kipub mõnikord minema sinna alla rauda, et see on ikka karm reaalsus. Pigem ongi see, et natuke hakkad vahepeal kiirustama ja siis ei tee päris enda rutiini läbi ja sealt need väiksed eksimused tulevad. Üldiselt rada oli väga mõnus. Ma arvasin isegi, et on veits raskem, aga mingid väga suuri lollusi sisse ei tuld, kui see 1-2 varjalute, aga väga mõnus rada. Õppetund ka, et tiigiradadel ärgi oma kõige kallimaid ette ja tisake, et meie mõlema saldo siis üks lost disk, et minul polnud küll nii hullu, kui Rasmus kaotas aga erilisi kette ära, nii et tiigiradadel olge valmis,
ketad võivad kaduma minna. Tuleb ujuma minna. Ühte ketast ei jäta maha. Kõikide arrastajatega kohtume juuli keskpaigas arrastajate meistrivõistlustel ja Rasmusega saab siis mõõtu võtta või siis ka vaadata, kuidas tema teistega mõõtu võtab augusti lõpus Eesti meistrivõistlustel. Vaadake videot, tehke omad korrektorid, panen gameplan paika, ärge rünnake liiga raskes kohas ja kui tahate juba vaikselt hakata trenni tegema, siis minge otsige endale tunnel, visake tunnelisse ja siis te juba võidate siin rajal. Kohtumiseni. Adios.